请大家同心默祷。Let's say a silent prayer. Sila doa dalam hati. Haleluya, amin. 奉主耶稣圣名说话 ，In the name of Lord Jesus Christ I speak。dalam nama Tuhan Yesus saya berbicara。在我们还没开始聚会之前，我们一起跪下来祷告。Before we begin this evening service, let us kneel down to pray. Sebelum kita bermula kebaktian malam ini, mari kita sama-sama sujud berdoa. Haleluya，奉主耶稣圣名祷告。
奉主耶稣圣名，会全师兄。In the name of Lord Jesus Christ, I lead him. Dalam nama Tuhan Yesus, saya memimpin kidung. 请大家打开赞美诗62首。
Let us sing hymn 62. Sila nyanyi kidung, bilangan 62. First stanza, ayat pertama. I will have the Savior with me, for I dare not walk alone. I will feel His presence near me, and His arms around me throw. Then my soul shall fear no ill, while He leads me where He will. I will go without a murmur, and His footsteps follow still. Second stanza, ayat kedua. I would have the Savior with me, for my faith at best is weak. He could whisper words of comfort that no other voice can speak. Then my soul shall fear no ill, while He leads me where He will. I will go without a murmur, and His footsteps follow still. Third stanza, ayat ketiga. I would have the Savior with me in the onward march of life, through the tempest and the sunshine, through the battle and the strife. Then my soul shall fear no ill, while He leads me where He will. I will go without a murmur, I will steps follow still. Fourth stanza, ayat keempat. I would have the Savior with me, and His side may guide, till I reach the vale of Jordan, till I cross the rolling tide. Then my soul shall fear no ill, while He leads me where He will. I will go without a murmur, and His footsteps follow still. 我们来继续唱诗433首。Let us continue to sing hymn 433. Sila nyanyi kidung seterusnya 433. First stanza, ayat pertama. Of my spirit tonight, was a melody sweeter than song. In celestial strike strains it unceasingly falls. Oh, my soul like an infinite call. Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above. Stream over my spirit forever, I pray. In fathomless billows of love. Second stanza, ayat kedua. What treasure I have in this wonderful peace, buried deep in the heart of my soul. So secure that no power can mine it away, while the years of eternity roll.
ayat ketiga. I am resting tonight in this wonderful peace, resting deeply in Jesus' control. I care from all danger by night and by day, and His glory is flooding my soul. Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above. Sweep over my spirit forever, I pray, in fathomless billows of love. Fourth stanza ayat keempat. And I dare rise to the city of peace, where the water of peace I shall see. And one strain of the song which the ransom will sing, in that heavenly kingdom will be. Peace, peace, wonderful peace, coming down from the Father above. Sweep over my spirit forever, I pray, in fathomless billows of love. 我们来继续唱诗436首。Let us continue to sing hymn 436. Sila nyanyi kidung seterusnya, bilangan 436. First stanza ayat pertama. All the way my Savior leads me, whatever to ask beside, and I darkness and the mercy, who through love have been my guide, and lead me is divinest comfort, here by faith in Him to dwell. For I know whatever before me, Jesus doeth all things well. For I know whatever before me, Jesus doeth all things. Second stanza ayat kedua. All the way my Savior leads me, just each winding path I tread, gives me peace for every triumph, feeds me with the living bread. Though my very steps may falter, and my soul athirst may be, gushing from the rock before me, blow a spring of joy I see. Gushing from the rock before me, blow a spring of joy. Third stanza ayat ketiga. All the way my Savior leads me to the fullness of His love. Perfect rest to me is promised in my Father's house above. When my spirit clothed immortal brings its light to realm of death, 'tis my soul through endless ages, Jesus lit me all the way. 'Tis my soul through endless ages, Jesus lit me all the way. 我们来继续唱诗441首。Let us continue to sing hymn 441. Sila nyanyi kidung seterusnya 441. First stanza ayat pertama. I am resolved no longer to
ketiga. I am resolved to follow the Savior, faithful and true each day. In what He saith, do what He will, and He is the living way. I will hasten to Him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to Thee. Fourth stanza ayat keempat. I am resolved to enter the kingdom, live in the path of sin. Friends may oppose me, foes may beset me, still will I enter in. I will hasten to Him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to Thee. Last stanza ayat terakhir. I am resolved, and who will go with me? Come, friends, without delay. Taught by the Bible, led by the Spirit, we'll walk the heavenly way. I will hasten to Him, hasten so glad and free. Jesus, greatest, highest, I will come to Thee. 感谢主，会学时钟到此。Thank God, our hymnal session ends here. Syukur kepada Tuhan, sesi kidung sampai di sini. Haleluya. Eh, 哈利路亚！各位Haleluya, salam sejahtera kepada saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus dan juga dipilih dan namamu telah tercatat di buku hidup, kitab hidup. Sekarang kita akan menggunakan hati yang suci untuk menyertai kebaktian untuk menyembah Tuhan. Sila doa dalam hati. Amin. Dalam nama Tuhan Yesus, kita memulakan kebaktian malam. Naikkan pujian kidung 339. Kita mempersembahkan kidung ini kepada Tuhan Yesus dan memberitahu bahwa Tuhan Yesus merupakan segala bagiku. Yesus
kita amat bersyukur dan berasa amat terharu kerana Tuhan Yesus mengasihi kita. Benar-benar kita telah merasai dan mengalami kalau tiada Yesus kita tidak ada apa-apa pun. Kalau Tuhan bukan milik kita, saya bukan apa-apa pun. Semoga Tuhan berkenan kepada pujian kita dan hati kita ini. Marilah kita membuat saksi tentang apa yang Tuhan Yesus merupakan segala bagiku. Marilah kita berdoa supaya Tuhan Yesus memberkati kebaktian kita. Dalam nama Tuhan Yesus kita berdoa bersama-sama. 奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚！感谢赞美主耶稣，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚！感谢主耶稣，阿门。 Haleluya, dalam nama Tuhan Yesus saya berkhotbah dengan bersandar kepada Roh Kudus.
Marilah kita berkongsi tentang surat Yakobus. Pasal pertama ialah 5 jenis hikmat. Adakah kamu masih ingat tentang 5 jenis hikmat itu? Pasal yang kedua ialah iman yang benar. Iman yang benar juga merujuk kepada hikmat yang benar. Dalam iman yang benar ada hikmat, ada masih lagi kamu ingat tentang kesaksian? Yang pertama ialah pasal yang ketiga ialah kita tentang hikmat yang dari atas. Apakah yang hikmat yang boleh membawa pengalaman kepada manusia? Penatua Yakobus juga menggunakan perbandingan tentang hikmat dari atas dan dari bumi. Rupa-rupanya langit dari bumi adalah hikmat yang palsu, yang tidak benar. Pasal 4 ialah hikmat yang takut akan Tuhan. Masih ingat lagi hikmat takut akan Tuhan ada 4 kemenangan. Yang pertama ialah kemenangan atas dunia. Yang kedua, disebabkan kita takut akan Tuhan, kita menang atas iblis. Yang ketiga ialah disebabkan kita takut akan Tuhan, kita menang atas kritikan orang ataupun fitnah orang lain. Semua ini adalah kuasa Tuhan. Yang keempat ialah disebabkan kita takut akan Tuhan, kita menang atas hari esok. Apakah maksud menang atas hari esok? Yaitu kita menang atas khawatir dalam kehidupan. Jadi Tuhan Yesus memberitahu kita, janganlah kita khawatir terhadap kehidupan kita. Dua kemenangan saya tidak ada berkongsi kerana tiada masa. Saya hanya nak memberitahu kepada kalian ada 4 jenis hikmat dalam pasal yang keempat ini. Sekarang kita akan masuk ke dalam pasal 5, yaitu pasal yang terakhir. Apakah hikmat dalam pasal 5? Hikmat yang terakhir ini ialah hikmat yaitu supra hikmat. Hikmat yang melampaui. Iman seorang Kristian adalah iman yang melampaui. Kehidupan seorang Kristian ialah kehidupan yang melampaui. Apakah melampaui ini? Melampaui ini bermaksud kita dapat mengatasi ataupun kita dapat mengalahkan segala halangan. Jadi iman dan kehidupan kita sepatutnya harus kita ada iman yang melampaui. Janganlah kita dikalahkan oleh dunia. Seperti Tuhan Yesus berjalan di atas laut merupakan iman yang melampaui dunia.
Kalau kita ada iman yang melampaui ini, kita boleh mengatasi ataupun mengalahkan dunia ini dan tidak tenggelam dalam dunia. Jadi apakah hikmat yang melampaui dalam pasal 5? Kita boleh lihat ada 5 jenis hikmat yang melampaui, iaitu supra hikmat. Yang kita sebutkan supra hikmat. Yang hikmat yang pertama iaitu melampaui dosa dari kekayaan. Iaitu di ayat 1 hingga ayat 6 ini merupakan bahagian yang pertama. Kita akan membahagikan kepada 2 bahagian, iaitu bahagian pertama ialah ayat 1 hingga 3. Isi kandungan bahagian pertama merupakan akibat buruk yang dibawa oleh kekayaan ini. Sila lihat 1 hingga 3, ayat 1. Aku menasihatkan para penatua di antara kamu, aku sebagai teman penatua dan saksi penderitaan Kristus yang juga akan mendapat bagian dalam kemuliaan yang akan dinyatakan kelak. Ayat kedua, gembalakanlah kawanan domba Allah yang ada padamu, jangan dengan paksa tetapi dengan sukarela sesuai dengan minta maaf. Yakobus pasal 5 ayat 1 hingga 3. Ayat 1, menangislah dan merataplah orang-orang yang kaya. Mengapakah orang-orang kaya ni harus menangis dan meratap? Ayat kedua memberitahu kita bahawa kekayaan ini sudah busuk dan pakaian telah dimakan nyengat. Sila ambil perhatian, ini bukanlah mahu menentukan dosa seorang yang kaya. Ini tidak bermaksud kita tidak boleh menjadi kaya. Di sini orang kaya akan ditimpa dengan kesengsaraan kerana semasa mereka menjadi kaya, mereka membuat perkara yang tidak baik. Kalau kamu kaya dan kamu menggunakan semua kekayaan untuk membantu orang yang miskin, sepatutnya akan memuliakan Tuhan. Jadi ayat pertama, orang-orang kaya yang menangislah adalah merujuk kepada orang kaya yang membuat perkara yang buruk. Iaitu orang yang menggunakan tipu hela untuk mendapatkan kekayaan ini dan mencederakan orang lain demi kekayaan. Jadi amaran dalam pasal 1, kita ada 2 perkara yang kita harus fikirkan, kita harus renung. Syukur kepada Tuhan, hari ini kita juga orang yang kaya kerana ada banyak harta benda, tapi kita haruslah merenungkan, adakah kita kekayaan kita datang dari kalau kita menggunakan tipu hela ataupun dengan membuat perkara yang buruk,
ataupun kekayaan kita datang daripada Tuhan, daripada berkat Tuhan. Ini adalah yang berbeza. Yang perkara yang kedua, kita harus merenungkan setelah kita memiliki kekayaan ini, adakah kita akan menggunakan kekayaan kita untuk membuat banyak lagi perkara yang buruk untuk mendapatkan lebih banyak kekayaan? Adakah kita akan berbuat sedemikian selepas kita menjadi kaya? Kalau kamu menjadi seorang along yang menindas orang yang miskin, haruslah orang kaya sebegini menangislah seperti yang dikatakan oleh Yakobus. Ada banyak lagi cara untuk mendapatkan kekayaan atau dengan membuat perkara yang buruk. Ini merupakan amaran dalam pasal ayat pertama. Apakah ayat kedua yang memberitahu kita? Ayat 2 memberitahu dua perkara, yaitu kekayaanmu sudah busuk dan pakaianmu telah dimakan ngengat. Adakah kamu memahami ayat ini? Ini adalah untuk menggambarkan kehidupan orang kaya yang terlalu yang sangat kaya. Yaitu menggambarkan kehidupan orang kaya yang mewah, yaitu makanan mereka terlalu banyak sehingga sudah busuk dan pakaian mereka sangat banyak sehingga dimakan nyenyak. Yaitu ayat kedua ini memberitahu kita bahwa orang yang kaya ini kehidupan mereka terlalu mewah dan sangat memboros. Orang Cina ada satu pepatah yang sedemikian, orang kaya mereka punya makanan ataupun mereka makan daging dan mereka tidak dapat menghabiskan daging dan sehingga menjadi busuk. Tapi pada waktu yang sama ada juga janda ataupun anak yatim piatu yang sangat lapar dan tiada makanan dan mereka mati kesejukan dan kelaparan di atas jalan, di tepi jalan. Mengapakah ada perbezaan kaya dan miskin yang begitu besar? Orang yang kaya ini sepatutnya mereka boleh mengkongsikan makanan mereka kepada orang yang miskin, tetapi mereka tidak berbuat demikian. Mereka rela untuk menjadikan kekayaan mereka menjadi letak di sana sehingga busuk dan pakaian mereka dimakan nyengat. Mereka pun tidak mahu mengkongsi kepada orang yang miskin. Ini merupakan
dosa yang digambarkan di ayat yang kedua. Kalau kamu nak memahami situasi di sini sama seperti dengan situasi orang kaya dan Lazarus. Kamu boleh memahami mengapakah orang kaya itu akan masuk ke dalam neraka. Sebenarnya orang yang kaya ini tiada membunuh orang ataupun membuat perkara yang buruk. Tetapi mengapakah Alkitab memberitahu bahwa orang kaya ini dia masuk ke dalam neraka? Jawapannya di ayat ketiga. Mengapakah orang kaya akan masuk ke dalam neraka? Emas dan perakmu sudah berkarat dan karatnya akan menjadi kesaksian terhadap kamu dan akan memakan dagingmu seperti api. Dan ia akan memakan dagingmu seperti api. Dan juga memberitahu kita bahwa orang yang kaya ini mereka mengumpulkan harta pada hari-hari yang sedang berakhir. Mereka sangat mengambil perhatian terhadap kewangan ataupun mahu mengumpul lebih banyak harta. Jadi ayat 1 hingga 3 memberitahu kita mengapakah orang yang kaya harus menangis dan meratap. Apakah maksud emas akan menjadi perkarat? Adakah kamu tahu? Emas dan perak sudah berkarat, maksudnya nilai kewangan telah tidak ada lagi ataupun tidak ada nilai lagi. Persoalannya, pada hari ini, bilakah kewangan ini akan menjadi tidak berguna ataupun tidak ada nilai? Sila lihat Injil Lukas pasal 16. Tuhan Yesus mengatakan satu perkataan, pepatah. Tuhan Yesus ada menyentuh tentang persoalan kekayaan. Pada satu hari akan datangnya hari harta ini tidak ada nilai lagi. Kita mungkin tidak percaya bahwa wang ini tidak ada gunanya. Tapi Tuhan Yesus memberitahu kita akan datang satu hari semasa kewangan ini tidak akan ada nilai lagi ataupun tidak akan berguna. Saya ingin memberitahu ada 3 waktu semasa kewangan ini tidak berguna. Yang pertama ialah semasa manusia mati. Jawapan ini sudah tentu semua orang pun tahu. Selepas kita mati, wang ini tidak ada gunanya lagi. Yang waktu yang kedua ialah sebelum manusia mati tetapi mereka tidak dapat menggunakan wang. Bilakah waktu ini berlaku? Yaitu semasa kita berbaring di hospital. Kita mau makan, tidak boleh makan. Kita mahu turun dari katil, kita tidak boleh berbuat demikian. Kita hanya bersandarkan ke oksigen.
kita hanya bersandarkan alat-alat oksigen, adakah kamu boleh menggunakan wang pada waktu itu? Kalau kamu boleh membeli makanan yang baik dengan wang kamu, tetapi kamu juga tidak dapat makan. Dan kamu tidak boleh bergerak, tidak dapat turun dari katil. Inilah waktunya manusia belum mati tetapi mereka tidak boleh menggunakan wang. Waktu ini orang lain yang menggunakan harta kamu seperti dokter ataupun orang yang lain. Rupa-rupanya harta kewangan yang kamu mendapatkan, memperoleh ini, yang pada akhirnya kita tidak dapat menggunakannya, malah ia digunakan oleh orang lain. Adakah ini waktu ketika kewangan ini menjadi tidak berguna? Waktu yang ketiga, bilakah waktu wang ini tidak berguna? Yaitu semasa Tuhan Yesus datang satu kali lagi. Adakah kamu memerlukan wang pada waktu itu? Mungkin kamu telah memperoleh seluruh dunia, tapi adakah kegunaan wang kamu pada waktu itu? Sudah tentu wang akan menjadikan seorang sangat angkuh ataupun sombong. Tapi Yakobus memberitahu kita bahwa kewangan ini, yaitu harta yang membuatkan kamu berasa sangat sombong, berasa sangat bangga, akan menjadi kesaksian terhadap kamu semasa hari kiamat. Ini adalah yang diberitahu di ayat ketiga, emas dan perakmu sudah berkarat dan karatnya akan menjadi kesaksian terhadap kamu. Jadi lebih bangga orang kaya ini ataupun lebih menikmati orang kaya ini, mereka punya dosa adalah lebih banyak. Walaupun dia sangat sombong kerana ada wang, tetapi dia tidak seperti seekor anjing pun. Anjing yang menemani Lazarus ini, orang miskin ini, kita boleh mendapati bahwa orang kaya tidak bertanding dengan anjing yang menemani orang miskin ini. Jadi kebanggaan dari wang kamu akan menjadi kesaksian terhadap kamu. Apakah maksud ini? Dalam bahasa asal, maksud ini iaitu emas dan perakmu sudah karat kewangan ini akan menjadi kesaksian, merupakan satu perkara yang akan berlaku pada kelak. Dalam bahasa asal, ini merujuk kepada perkara yang akan berlaku kelak.
Jadi Yakobus memberi amaran kepada orang yang kaya, haruslah menangis dan meratap disebabkan kamu mengumpulkan harta. Tapi pada hari-hari yang sedang berakhir, tidak kira orang yang percaya ataupun tidak percaya kepada Tuhan, selain daripada orang yang takut akan Tuhan, mereka semua ini sedang mengumpulkan harta. Jadi mereka sentiasa berkata tidak ada masa. Gereja kita ada 100 lebih pemercaya, tetapi pemercaya yang datang memegang hari Sabat hanya 80 ataupun 90 pemercaya saja. Di manakah yang lain pergi? Tidak kira siapakah pengkhotbah ini. Ada juga pemercaya yang sangat mengambil perhatian terhadap masa. Kalau kamu sudah melewati masa khotbah, mereka akan meninggalkan gereja. Adakah kamu berkira dengan Tuhan Yesus tentang masa ini hanya 5 minit yang melebihi hanya ada 5 minit lebih? Mengapakah mereka cemas-cemas nak meninggalkan? Sebabkan mereka mahu mencari wang. Seperti yang dikatakan di sini, mereka mengumpulkan harta. Bukankah pemercaya gereja kita pun sama seperti orang-orang di sini? Sebab gereja kita pun ada banyak pemercaya sebegini. Ini merupakan tanda hari kiamat yang dikatakan oleh Tuhan Yesus. Mereka hanya tahu mengumpulkan harta, tetapi mereka tidak tahu akan datang satu hari kewangan mereka akan tidak berguna lagi. Jadi bahagian pertama ialah ketidakgunaan kewangan ini. Yang bahagian yang kedua kita akan masuk sekarang, yaitu ayat 4 hingga 6. Yaitu menguruskan dosa kewangan. Ayat 4, sesungguhnya telah terdengar teriakan besar kerana upah yang kamu tahan dari buruh yang telah menuai hasil ladangmu dan telah sampai ke telinga Tuhan semesta alam, keluhan mereka yang menyapit panenmu. Ayat 5, dalam kemewahan kamu telah hidup dan berfoya-foya di bumi, kamu telah memuaskan hatimu sama seperti pada hari penyembelihan. Ayat 6, kamu telah hukum bahkan membunuh orang yang benar dan ia tidak dapat melawan kamu. Di sini mengatakan mereka menindas orang yang miskin. Ayat 4, kamu mengajikan orang buruh untuk bekerja untuk kamu, tetapi kamu tidak, kamu hutang upah mereka.
Ada banyak cara untuk menindas orang yang miskin. Sebagai contoh, kamu akan mengurangkan upah kamu 100 sehingga kurang sehingga 70. Ataupun mereka tuntakan hari keluar gaji kamu. Adakah kamu pernah dengar Adakah kamu tahu satu pepatah yang berbunyi sedemikian, orang yang miskin mereka uang mereka hanya cukup untuk 1 hari saja. Ada banyak cerita yang begitu kasihan, yaitu mereka orang yang pekerja ini mereka tidak mendapatkan upah mereka yang dijanjikan dan mereka tidak membawa uang mereka ke rumah dan mereka juga membunuhkan diri. Haruslah kita berbelas kasihan terhadap orang yang ditindas. Seperti syarikat-syarikat dan organisasi yang CEO itu mereka punya gaji adalah berpuluh-puluh ribu, tetapi pekerja-pekerja mereka hanya 1,000 ataupun 2,000 dalam satu bulan. Walaupun tanggung jawab penyelia ataupun orang atasan ini adalah yang sangat penting, yaitu mereka yang mencari sales, tetapi apa yang saya nak menegaskan ialah perbandingan gaji mereka, yaitu antara pekerja dan juga penyelia adalah sangat besar. Penyelia akan menindas pekerja-pekerja bawahan. Kalau mereka mahu upah yang lebih banyak, mereka akan dipanggil untuk meletakkan jawatan. Ini merupakan cara menindas orang yang miskin. Sila ambil perhatian ayat 4 memberitahu bahawa buruh, iaitu keluhan buruh ini, suara mereka telah sampai ke telinga Tuhan. Sila ambil perhatian
Tuhan pasti akan menyualkan tentang tindakan orang menindas orang yang miskin. Ada juga cara syarikat ini mereka muflis dengan sengaja dan telah menipu wang orang ramai. Kalau kamu mahu meminta wang kamu balik, mereka hanya memberitahu kamu pergi ke syarikat mereka ambil kerusi atau benda-benda yang tertinggal. Sudah tentu ada yang benar-benar muflis, tapi apa yang saya katakan ialah mereka yang muflis dengan sengaja. Mereka telah mengumumkan bahwa mereka telah muflis ataupun bankrupt, jadi mereka tidak memberi upah kepada pekerja-pekerja mereka. Sebenarnya mereka masih mengumpulkan harta dengan senyap-senyap. Mengapakah orang-orang ini berbuat demikian? Ayat 5. Dalam kemewahan kamu telah hidup dan berfoya-foya di bumi. Yaitu mereka dalam kehidupan mereka hanya menikmati ataupun berfoya-foya di bumi saja. Dan mereka tidak ada nilai-nilai murni. Mungkin mereka juga orang yang percaya kepada Tuhan ataupun mereka yang menyembah Tuhan yang palsu ataupun merupakan seorang Buddhis yang sangat saleh, tapi mereka telah terus-menerus hidup dengan mewah untuk memuaskan hati mereka. Dan di sini mengatakan bahwa pada hari penyembelihan mereka seperti babi ataupun binatang yang telah diberi makanan dengan sangat penuh dan mereka tunggu penyembelihan saja. Mungkin hari ini ialah hari esok ataupun hari bukan saja sudah tentu hari ini akan datang. Tidak kira ialah sewaktu Tuhan Yesus datang lagi ataupun hari esok. Semasa Tuhan Yesus datang kali yang kedua, mereka akan dihakim. Bukan walaupun mereka tahu bahwa mereka ada akibat mereka ataupun kesudahan mereka, tetapi mereka terus memuaskan hati mereka.
Mereka tidak saja tidak berhenti untuk mengumpulkan harta, tetapi mereka terus memuaskan hati mereka sehingga menjadi binasa. Ayat ke-6, kamu telah menghukum bahkan membunuh orang yang benar dan ia tidak dapat melawan kamu. Dalam bahasa asal, dia bermaksud kamu telah menghukum bahkan membunuh orang yang benar yang tidak dapat melawan kamu. Yaitu orang benar yang tidak dapat melawan kamu dan kamu telah membunuh mereka. Bukan saja orang yang tidak percaya kepada Tuhan akan membuat demikian, orang yang memegang hukum Tuhan juga akan berbuat demikian. Karena di sini mengatakan yang menghukum yaitu anak-anak Tuhan yang tahu tentang hukum Tuhan. Bagaimanakah Tuhan Yesus dihukum ataupun bagaimanakah Tuhan Yesus mati? Tuhan Yesus mati di atas kayu salib kerana dia dihukum oleh imam-imam besar. Mereka adalah yang berpangkat sangat tinggi. Mereka menggunakan wang untuk membunuh Tuhan Yesus, membunuh orang yang benar. Adakah Alkitab ada mengatakan bahwa mereka menggunakan wang untuk membunuh Tuhan Yesus? Yang pertama, bagaimanakah Yudas, yaitu murid Tuhan Yesus, menjual Tuhan Yesus, mengkhianat Tuhan Yesus, yaitu dengan 30 wang perak itu. Yang kedua, dalam mahkamah, bagaimanakah mereka menfitnah Tuhan Yesus, yaitu mereka menggunakan wang untuk merasuah imam besar untuk menjatuhkan hukuman kepada Tuhan Yesus. Sehingga Tuhan Yesus telah mati, mereka terus menggunakan wang mereka untuk menganiaya Tuhan Yesus. Semasa Tuhan Yesus telah bangkit, imam besar ini memberi rasuah dengan wang kepada askar-askar yang menjaga kubur Tuhan Yesus, supaya mereka memberi saksi kepada orang ramai bahwa Tuhan Yesus, tubuh Tuhan Yesus telah dicuri oleh murid-muridnya. Yaitu setelah Tuhan Yesus mati dan bangkit, mereka masih menggunakan wang untuk menganiaya Tuhan Yesus, membuat saksian yang palsu. Dalam proses Tuhan Yesus mati, dari dia ditangkap, dihakim, sehingga dia mati, semua proses ini
ada melipati wang. Ayat ke-6 menggambarkan situasi yang benar ini. Adakah perkara ini, yaitu perkara membunuh orang benar ini, hanya berlaku di 2000 tahun yang lalu, dan pada hari ini adakah perkara ini ada berlaku? Jadi pasal 5 ada 5 jenis supra hikmat, tapi kita hanya menyentuh tentang hikmat yang pertama, yaitu hikmat yang melampaui dosa kekayaan. Kalau minggu depan saya bertobat lagi, saya akan menyentuh tentang supra hikmat yang kedua. Naikkan pujian 352.
大家请坐。 Kalau kita menyanyi hidung ini, kita lebih menyanyi, lebih beriman. Disebabkan di sini Tuhan Yesus mengatakan bahwa Tuhan Yesus menyempungi kita di dalam kasih yang terdalam. Ini merupakan satu tempat yang sangat selamat seperti batu. Walaupun ada wabak penyakit ini, dia menanggung kita di dalam kasih-Nya, melindungi kita. Kadang-kala ini merupakan satu pencobaan. Kalau pada waktu ini Tuhan Yesus mahu membawa kita pulang, ini merupakan satu perkara yang baik. Tapi Tuhan Yesus tahu bahwa iman kita tidak cukup lagi. Kita masih berasa berat hati untuk meninggalkan keluarga kita. Jadi kadang-kala Tuhan Yesus akan berbelas kasihan kepada kita. Karena saya pernah bersaksi bahwa malaikat berkata, bukankah perkara ini sangat indah? Bukankah saudara-saudari meninggalkan dunia merupakan perkara yang baik? Janganlah kita menjadi janganlah kita mementingkan diri sendiri, tapi bukan semua orang yang dapat menerima khotbah ini. Hanya kita meminta belas kasihan dari kata Tuhan, tapi kita harus percaya Tuhan telah menyempungi kita di dalam naungan kasih-Nya, jadi tiada ada masalah. Ada sesetengah dari dalam kita kuarantin di dalam rumah ataupun di ICU. Tapi ada banyak juga saudara-saudari yang di ICU telah pulang ke rumah dan mereka telah melepasi waktu kritikal. Dalam dunia ini, orang yang percaya ataupun tidak percaya, mereka semua orang ini mempunyai pencobaan ini. Tapi kita yang ada Tuhan, kita anak Tuhan, haruslah kita ada iman dan pengharapan yang lebih daripada orang lain. Marilah kita bersama-sama doa di dalam nama Tuhan Yesus. 奉主耶稣圣名祷告，哈利路亚！感谢赞美主耶稣，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利路亚，哈利
哈利路亚！感谢主耶稣，阿门。他称我灵魂在那磐石穴中，如在干涸地的硬币。他称我生命在他爱子深处，他大能手将我扶住，他大能手将我扶住，他称我灵魂在那磐石穴中，如在干涸地的硬币。他称我生命在他爱子深处，他大能手将我扶住，他大能手将我扶住。阿门。感谢主耶稣，阿门。We thank our Lord Jesus Christ. Amen. Syukur kepada Tuhan Yesus karena memimpin dan memberkati kebaktian malam kita. Sampai di sini saja kebaktian. Salam sejahtera dan jumpa lagi.